Wsos yma ar darn bach o hanes, Gerwyn James sy'n edrych ar drapiad pysgod ar y fennau. Rodri Morgan sy'n dangos bod gan y tŷ yma gysylltiad efo'r dyn yma. A Lisa Gwilym fydd yn trio canu cloch neu ddwy. Bod llechi wedi cael ei defnyddio i wneud pob math o bethau dros y blynyddoedd, yn benna, dyma pam ar y diwydiant ffynnu yn y lle cyntaf, i roi toia ar yn tai ni. Dyna yn syml iawn wrth gwrs oedd gwaith dydd i ddydd y chwaral. Gwaith calad ac un donog iawn o ran I natur. Felly do'n am rhyfel bod rhan fwyaf o chwarelwyr ddim eisiau hyd yn oed gweld llechan ar ôl camu allan o gatiau'r chwaral ar ddiwedd dyrnod o waith. Ond oedd hynny ddim yn golygu nad oedd ganddyn nhw falchder neu crefft, ac mi oedd rhai chwarelwyr allan I ddefnyddio llechi I fynegu hunin mewn ffyrdd mwy creadigol na jyst I hollti nhw. Mae disgrifiadau ysgrifenedig o 2 chwarelwyr y Methesda a'r Cylch yn hanner cynta'r 4edd ganrif ar 15 yn peintio darlun o hofela aflan, rhyw 2 tywyll, budur ac elfennol iawn. Ond darlun anheg ac anghywir ydy'r darlun yma. Yma yn amgueddfa Bangor, mae yna greiriau sy'n profi hynny. Casgliad o pentanau addurniedig o 2 chwarelwyr. Felly, Esther, be di hanes y casgliad bach yma, sgen ti fan hyn ta? Wel, enghraifft bach o'r cannoedd sydd wedi cael ei ddarganfod yn sgil gwaith Gwenno Caffel ydy rhain. Maen nhw gyd yn dod o ardal Tregarth, Llanellechi, Drachub, o'r Nyffryn Ogwen, ambell un o Bergnolwyn, Corris, Blaenau, ond mae'r rhan fwyaf o'r rhain yn dod o Nyffryn Ogwen. Mae'r dyddiad o pryd oedden nhw'n cael ei gwneud rhwng 1820 ac 1840. Felly mae'n cyfnod o ryw 20 mlynedd lle oedd chwarel Penrhyn yn tyfu, yn lot yn mynd ymlaen yn Nyffryn Ogwen, a mae hyn yn rhan o'r datblygiad yn Nyffryn Ogwen ar y pryd. Reit, ie. A be am hon ta? O, mae'n ffantastig, dydy. Mae'n mor gain. Mae enw John Parry a Mary fan'na, a dyddiad penodol 1838. Ac mae'r gan cyfeillgarwch hefyd. Mae'r dôn a mae'r geiriau oddi dan fo. Mae'n anhygoel. Ti'n gwybod sy'n mynd mynd? Na, dwi'n meddwl. Swn i'n gofyn chdi ganu, Heili. So dwi'n cymryd, mae yna amrywiaeth o symbola maen nhw ddefnyddio. Ydy hynny rei cyffredin I rhan fwyaf o'n nhw lle? Yndan. Mae'r cylchoedd, da chi'n meddwl fyma, hyn ydy'r rhai mwyaf cyffredin. Ond mae hwn yn enghraifft eitha neis, lle mae'n darlun hefo llaw gyda'r cyfuniad o'r cylchoedd eitha tyn yma. Ond ia, mae yna adduniadau fel mae'r gwydr gwyn, mae'r blodau, pethau fysa o gwmpas cloc, adar, pob math o bethau felly. Ia, dwi'n meddwl bod beth sy'n cael ei arddangos, a hefyd y gwaith cain sy'n cael ei wneud, mae'n dangos y belchder, dwi'n meddwl, yn y cartre. Mae wedi cael ei wneud allan o'r llechi, fysa nhw'n gwybod sut mae'n gweithio, yn gweithio efo trwy'r dydd, ond yn gwneud y beth hollol anhygoel hefo hi, dwi'n meddwl, a mor gain. Ond mae'r enghraifft o'r pentan mwyaf cain a phrydferth yn dal I fodoli mewn tŷ yn ymyl Bethesda. Helo, Irwen. Helo, ysdych chi? Mae teulu Irwen Williams wedi bod yn berchen ar bentan mwyaf rhyfeddol Bethesda ers blynyddoedd. Wel, Irwen bach, mae hon yn gwbl fendigedig. Dwi yn gweld rhywbeth mor smart yn neud o lechan erioed. Mae reit unigryw yn dydi? Yndi. Mae gennych chi fan hyn ysidydd fan hyn yn y canol, de. Wedyn, fan hyn map o'r diffygiadau yr haul a'r lleiad. Eclipses, lle de. Mae llwybrau y lleiad a'r ddeiar y fanna. Be di hanes I? Wel, gath I gwneud I fy hen nain a'r taid, sef Richard a Grace Jones Bryn-Twrw yn 1837. Mi gath I cherfio gyn Thomas a William Jones. Ond wedi cael ei seilio, wel, copio diagramau gyn Arfon Wison, de? Arfon Wison oedd yn gyfaill mae raid i'r teulu a person cyffredin iawn oedd o. Ac yn ôl yr hanes, chath o mond rhyw 2 mlynedd o ysgol. Ond mi gath o fynd I weithio I Greenwich i'r... i'r arsylfa, i'r Greenwich Observatory. Na chi, oedd yn fwy peniog iawn, mae raid... Astrolith, mathemategol. Oedd, haseryddwr, y fi ail.
Achos mae gwybodaeth yn wyddonol gywir, sydd i meintiau'r planedau. Yndyn. A wedyn, be arall sy'n unigryw ydy ffordd ddigri, ffordd ysgafn y lluniau, y dyfriwr. Ie, y dyfriwr ydy hwnna te. Yn tollti dŵr, a dych chi'n gweld y pysgod nofio yn y dŵr. A wedyn yn isi lawr, mae gennych chi yn fan hyn... Y tarw di hwnna yn rhedeg ar ôl yr efeilliad, yn dydi? A'r glorian, fyddwn ni'n neud heddiw yma, Ie, glorian, ie, y fantol oedden nhw'n galw'r glorian. Sy'n egluro'r dywediad sy'n gyda ni, mae pethau yn y fantol, sy'n hanging in the balance, Yndi. Oeddech chi'n sôn amdan y cysylltiad teuluol yma, faint mae hon, y pentan yma, yn olygu i chi? Dad. Werth y byd, ynddo. Mae'n drysar a deud y gwir, yn dydi. Dwi sy'n modd o fi, achos mae'n rhan o mywyd i. Wel, Irwen, diolch yn fawr iawn am gael gweld hwn, de. Dwi wedi cael modd i fyw, fel ni'n dweud yma. Mae'n gwbl wefreiddiol. Rai blynyddoedd yn ôl, ar safle Llys Dafydd ym Methesda, fe gomisiynwyd y cerflunydd Ann Catrin gyda chymorth rhai o drigolion y pentra i gerfio darnau o lechi yn arddull pentan deuluol Irwen. Bwriad y gwaith oedd i goffáu Thomas a William Jones a'r chwarelwyr eraill oedd yn cerfio pentanau. Mae gweithdy Ann Catrin ym Mharc Glynllifon, a dwi wedi dod yma i gael golwg ar y tŵls arbennig fe rhaid iddi ei creu i gwblhau'r gwaith. Ti'n brysur? Dwi'n ma'n bad, sti. O, da. A fi'n dod yma i darfur, eich di? Ie. So, yma i weld y tools yma dwi. A dim tools arferol chwarelwrs ydy hein, ac i? Na, dim tools bob dydd. Maen nhw'n tools i addurno'n unig, dweud y gwir. A di greu nhw hynna'n maen nhw, fatha rhyw improvisio, lle, addasu pethau. Ie, na ti. Dyna di hwn, fe, lle? Chdi sydd wedi gwneud hwn? Ie, dwi wedi greindio danadd mewn bit torri twll mewn coed. O be dwi wedi weld o hen ffotograffs, dyna oedden nhw'n neud efo hen gynion a bethau felly, dwi'n meddwl. Ie. A wedyn, mae gen ti'r eraill fan hyn, be di hein, lle? Wel, o be dwi'n ddall, oedden nhw'n defnyddio rhywbeth tebyg i spokes bake, Ogwen bake, am bod o'n fetal calad iawn fatha tool steel, lle. Ac bod chdi'n gallu plygio'n hawdd i wneud pa bynnag siap oedd o tisio. A wedyn, da ni'n iwsio fatha compound. O'n i'n meddwl, swn i'n cael gog yn ti? Ie, wrth gwrs, ie, gret. I drio, Ie, siŵr, ie. Hwna yn y to, na jo. Ie, a wedyn. Mae'n rhywbeth braf iawn amdano neud o, does? Ti'n gadael dy hoel. Ie, ynddo. Wedyn, pan maen nhw'n neud hyn, lle, de, yn ei amser sbar a beth o'n nhw'n neud o, de? Bendant. O gynnyn nhw'n television nag oedd? O, na, go siwr. So, mi nos ar ôl gwaith corfforol iawn. Oedd hwn yn rhywbeth cain iawn yn doedd, rhywbeth manwl a crefftus a rhywbeth oedd yn cymryd amser. Dyna'n iawn am wan, lle, yndi? Ie. Mi, da ni weld be mae'n edrych fel. A neo, so mae gen ti, mae'n anodd gweld efo'r llwch, ond so mae wedi cychwyn. A wedyn fel mae'n brathu'n ddyfnach ac yn ddyfnach, mae hwn yn neud siap fatha donut ar fanna. Ie, fatha donut. Ie. A dyna ni. Dwi'n gwybod sut i wneud petala, a dwi'n gwybod sut i wneud donut. Ond mae angen dipyn mwy o ymarfer arna i, os dwi am gyrraedd safon rhai o gamp weithiau chwarelwr Nyffryn Ogwen. Nid dim ond mewn storfeidd, llychlyd neu mewn cystiau cloiedig yn ein hamgeddfeidd ni mae creiriau neu hanesion difyr yn cuddio. Yn aml iawn, mae yna straeon yr un mor ddifyr a dadlennol i'w cael ar strydoedd ein trefi a'n pentrefi ni. Cymerwch y stryd hon er enghraifft, Moorland Road yn Aberafan. Cysylltodd un o drigolion Moorland Road â ni i ddweud fod ganddo ddarn bach o hanes difyr iawn i'w rannu gyda ni. Y gŵr dan sylw yw Peter Williams, a llythyr go arbennig sydd ganddo yn ei feddiant. Wel, mae yna gyfoeth o bethau ar y bwrdd yma. Ble mae dechrau? Dwi'n credu'r un lle dwi eisiau dechrau yw y rheswm i ni yma. Y llythyr gan rhywun go adnabyddus. Pwy yw e? Winston Churchill. A dyma'r llythyr at fy nhad ci. Wel. Major John Williams. Mae di Major Williams?
I am extremely glad that you have obtained a post under the government as a result of my intervention. When I return to England in the middle of November, perhaps you will write again and let me know how you are getting on. Naturally, I would do anything I could, but I have, of course, no influence with the present government. Sincerely yours, Winston Churchill. Llythyr arbennig. Ydy. A beth oedd y cysylltiad gyda'ch tad ci? Buodd yn y fyddin yn yr un batalion gyda Winston Churchill, sef 6ed Batalion y Scots Fusiliers yn y ryfel gyntaf. Ond mae'r llythyr yma'n dyddio o gyfnod diweddarach. Roedd yn dal mewn cysylltiad. Roedd yn gweithio yn y pwll glo, ond ar ôl y streic fawr a'r iselder economeg, fe gollodd ei swydd a sgrifennodd at Churchill I ofyn am swydd yn y weinidogaeth am ddiffyn. Ond doedd dim dylanwad fel dwedodd Churchill yn y llythyr gan fod y blaid lafur mewn grym. Ond fe drefnodd swydd I nhad ci yn y Ministry of Labour. Ond fe ddilynodd eich tad eich tad ci I mewn i'r fyddin hefyd? Do, fe munodd ar Royal Tank Regiment yn 38 cyn y ryfel, a fe aeth I Ogledd Africa, I Tobruk ac El Alamein, ond fe gafodd ei ddal yno yng Ngogledd Africa gan yr Almaenwyr. Aeth pwyd fe i'r Almaen, dwyrain yr Almaen, I Stalag Luft 4B a mae dogfen bach fan hyn. Dyna fe. A dyma I gerdyn adnabod mewn ffordd gyda ôl I fawd, llun ohono. A'i enw? Robert Winston Spencer Williams. Yn amlwg wedi gwneud argraff felly ar eich tad ci I enwi y mab ar ôl I ffrind, Winston Churchill. Ond cofiwch fod Winston Churchill yn cael ei gasau yn Ne Cymru gan lawer, am y modd y delio o ryw streic y glwyr. A roedd rhaid I nhad ddwyn yr enw yna trwy fywyd. Gwych. Wel, Peter, diolch yn fawr iawn I chi. Hynny wedi bod yn wirioneddol ddiddorol. O, diolch. Gerwyn James dwi, a dwi wedi bod yn astudio ardal y Feinau ers blynyddoedd lawar, ac mae'n ardal sy'n gyforiog mewn hanes. Un lle hanesyddol dwi eisiau rhannu efo chi heddiw ydy'r trapia pysgod yma. Maen nhw'r holl ffordd o fan hyn I fyny at pen draw y Feinau. Tu ôl mi fan hyn mae gennym ni yr wal ddu neu'r gorad ddu. Yr enghraifft ora o bosib trwy Gymru gyfan o drap pysgod o'r canol Oesoedd. Os chi'n sbio ar y gwaith cerrig y fan hyn, mae ta 7 troedfadd o ychdar, a mae wedi bod yma ers canrifodd. Mae gennym ni gofnod ohoni 700 mlynedd yn ôl. Ar adag hynny, mi roedd yr bobl gyffredin y werin oedd yn byw yn fan hyn, oedd yn gorfod talu 10 ceiniog a dima'r flwyddyn i'r esgob Mangor I drwsio'r wal yma. Wedyn ffordd i'n gweithio, oedd y pysgod yn dod I mewn ar y llanw, ac yna fel oedd y llanw mynd I lawr, oedd y pysgod yn cael ei dal y tu ôl i'r wal yma fan hyn, ac yna mi oedd y pysgotwyr yn dod yma ac yn hel beth bynnag oedd wedi cael ei ddal. O tu ôl mi fan hyn, mae gennym ni ynys gorad goch eto yn drap pysgod. Ond y gwahaniaeth efo hwn ydy, mae gennym chi drap ar y ddau ben yr ynys, sy'n golygu bod nhw'n mynd I dal y pysgod mae 4 gwaith y dydd. A penwaig oedden nhw'n dal yn benna. Yr pysgod yn cael ei halltu ac yna wedyn yn cael ei cario I lawr yr afon I Llanfaes neu Biwmaris, ac oedd hi yno wedyn I ddinasoedd mawr yn Lloegr, Gaer ac ati. Yn yr Oesoedd Canol, ac I fyny tan yn gymharol ddiweddar, chydig iawn o gig o bobl gyffredin yn bita. Oedd beef a mi roedd cig oen yn fwyd I bobl gyfoethog. Ac os oeddech chi yn ffarmwr bach, oeddech chi yn defnyddio'ch anifeiliad, y stoc, y gwartheg, y defaid, yn gwerthu nhw yn y farchnad I drio cael arian I dalu rhent. Oedd yr eglwys hefyd wrth gwrs yn mynnu bod chi'n bita
pysgodyn ar ddi Gwynar. Felly pysgodyn yn aml iawn oedd be o gynnwch chi ar y bwr bwyd ynddo. Mi ddoth yr ffordd yma bysgota i ben ryw 100 mlynedd yn ôl, tu adag yr rhyfel gynta. Ac ar un ystyr, wrth gwrs, mae o'n drist ydy. Mae yna ffordd o fyw, mae yna ffordd yr oedd dyn yn pysgota'r afon yma, mae yna dalp o hanes di diflannu. Ond ar y llaw arall, meddyliwch gorau codi gynnar yn y bora yn ganol gia, allan efo chrwydi. Oedd o'n waith sobor o anodd, a fyswn i ddim di licio wneud o. Mae pethau wedi newid, mae bywyd dipyn haws i ddiw. Os da chi'n grefyddol neu ddim, mae clywed sŵn clychen canu ar fore dy Sul yn rhoi tipyn o bleser i lawer o bobl. I'r rhain yn ni sy'n dal i swatio yn y gwely, cofiwch am y canwr drian, fe o rhaid codi'n blygeiniol i ganu'r gloch. Dyma eglwys Padarn Sant yn Llanbadarn Fawr ger Aberystwyth, ac mae hanes ym mhob twll a chornel ohoni. Ar un cyfnod, hi oedd canolbwynt y plwy mwyaf yng Nghymru. Mae cyfeiriad ati hefyd yn un o gerddi Dafydd ap Gwilym, Merched Llanbadarn, a bu William Morgan yn ficer yma yn yr 11th ganrif ar 15. Heno yma, dwi'n mynd i gael rhoi cynnig ar ganu clychau hynafol Llanbadarn fy hun. Ond mae yna rywun wrthi'n barod. Hi, Gerald! Oh, hello, Lisa. Chi wedi dechrau'n gynnar? Ie. Da chi wedi gorffen canu clychau am y tro? Wel, dwi wedi gorffen am y tro. Dwi yma i gael cynnig arni'n hun. Wel, nid gyda fi, ynddo, mae rhaid bod gyda professional. Ocê. Ond allai ddangos y clychau. Gai weld nhw gynta? Bydde hynny'n iawn? Ie, sgwylwch yn dda, awn ni, ie. awn ni. Diolch yn fawr. Well, mi fynd yn gynta, falle. Okay. Felly dyma nhw'r clychau anhygoel. Dyma nhw 11 o glychau Llanbadarn. Mae'n 11 ma oes? Oes, caniar o 10 sydd, ond gyda'r gloch ychwanegol, mae modd newid cywair y caniad. Beth pwrpas y clychau? Yn gyntaf oll, i ganu yr amser i bobl i ddod i'r eglwys ac yn dynodi bobl fod na angladd, fod na briodas, fod na rhyw rybydd trwy'r wlad, y gelyn yn glanio, buddigoliaeth mewn ryfel, canu'r clychau. Ac yn wreiddiol, rhaid syml, rhaff yn sicrhau bod y gloch yn swingio fel bod y tafod yn taro, a dyna hi. Ond rhyw bryd gan rhywun yn Lloegr, yn ail hanner yr ail ganrif ar 15, mi ddyfeiswyd y system llawer mwy cymleth i gael effaith llawer mwy trawiadol. Pan mae'r rhaff yn cael ei dynnu, mae'r olwyn a'r gloch yn troi rownd ychydig dros 360 gradd, a mae hynny yn taro'r gloch unwaith. A wedyn, dych chi'n tynnu eto, a mae'n swingio'n ôl ac yn taro'r ailwaith. Ond wrth gwrs, beth sy'n digwydd yw un trawiad, fel bod nhw'n mynd trwy'r range, ac yn newid y drefn yn ôl y fath o ganiad maen nhw eisiau chwarae. A mae'r caniadau yn gallu para am amser hir. Pa mor hir? Wel, mi welwch arwydd i lawr yn y siambar canu bod pobl wedi bod wrthi am oriau maith yn canu 5,000 o wahanol ganiadau. Tiwdio. Mae'n rhyfeddol. Mae'r cymdogion siŵr o fod yn dioddau rhywfaint yn de. Gerard, mae'n amlwg bod gennych chi brofiad o ganu clychau. Newch chi fod yn onest efo fi, pa mor anodd ydi o? Dwi ddim mor anodd â hynny. Os gewch chi rhywun eich dysgu chi'n iawn, dwi ddim yn fater o nerth, mae'n fater o nac. Cael yr amseriad yn iawn. Newch chi ddod i afel yn llaw i te? O, iawn, a ffase. I lawr yn y siambr ganu, mae Bob a Fran, 2 ganwr profiadol, yn aros amdanau. Er bod canu clychau yn ymddangos yn rhywbeth hawdd a diniwed, mae'n rhaid cael hyfforddiant, ac mae medru bod yn beryglus yn ôl pob sôn mae pobl wedi colli bysedd yn gwneud hyn. Ie, a wedyn... Dwylo y ochr. Ie, fan hyn. A paid â phlygu'r pengliniau. Paid plwy'r plengyn? Paid. Oce. Iawn. Oce. Iawn? Ie. Gada.
Na chi? Disgyn yn sydyn. Chi wnaeth hwnna. Chi wnaeth hwnna. OK. Iawn. Newch eto. Na. Oh, sorry. Oh, yeah. Oh, Gad it. Sorry, Bob. Yeah. Mater o amseru ydi o, ac yn anffodus, mae'n amseru Ian, wel, yn gwbl warthus. Let go. OK. Ie, dwi'n meddwl bod Bob lot gwell na fi. Dyna di'r broblem, Fran. Wel, di wedi cyfrannu o leia. OK. O, diolch o galon. Diolch yn fawr iawn. Croeso. Wel, os ydych chi am ddod nôl, Ie. pob nos iau hanner wedi 7 fan hyn. Oce, Fran. Diolch. OK. Hanner awr wedi 7 ac yn ddisgwyliedig brydlon, dyma weddill aelodau Cymdeithas Canwyr Clychau Cyfnewidiol Prifysgol Cymru Aberystwyth. Pan ych chi gael mewn trwy'r drws. Da chi'n griw ifanc iawn, dyna? Yndyn, ie. Mae Aberystwyth yn tref prifysgol, felly mae myfyrwyr yn gwneud lan llawer ohonom ni heno. Ers mae bryd ti wrthi ta? Ers o'n i'n 12, fi as i'n canu clychau. Pam pan ti'n 12 mlwydd oed a ti eisiau canu clychau? Wel, oherwydd dwi wedi byw yn Aberystwyth, dwi wedi gweld tŵr eglwys Llanbadarn a clywed y clychau. O'n i'n meddwl bod fe'n rhywbeth gwahanol, rhywbeth newydd, rhywbeth, wel, od ychydig. Bys ti'n berson cerddorol ta? Yndw, dwi yn dod o cefndir cerddorol. Felly, mae hwn yn, wel, mae fe'n wahanol i fath o cerddoriaeth chi'n cael o offerynnau, ond mae fe dal yn, mae fe'n neis i glywed i. Na i ddilyn ti rwan, Fran. Oce, diolch. Wel, mae'r clychau gyd y tywelu erbyn hyn, a mae'r rhain i gyd yn mynd i'r dafarn. A chymod be? Dwi fancy paint hefyd. Wsos dwytha, mi ofynis i chi be di hwn, un o'r creiriau o storfa amgueddfa Werin Sain Ffagan. Wel, picell dyfrgu di'r ateb, ac roedd hwn yn cael ei ddefnyddio i hela dyfrgwn yn y 4th ganrif ar 15 a chyn hynny hefyd. Poenus. Reit ta, wythnos yma, mae gennym ni hwn. Darn o bren wedi cael ei addurno'n gain efo'r cefriadau yma. Roi gliw i chi, mae wedi dod o gasgliad ffasiwn amgueddfa Werin Sain Ffagan. Ond be ydi o? Gwrwch eich atebion mewn i'n Facebook ni, a gwch chi'r ateb cywir gyda i wythnos nesa. Diolch, Sigar.